Tere, mina olen Helene ja täna õpetan ma teile, kuidas valmistada trükkalimütsi. Sul läheb vaja 2 ajalehelehte. Pane need täpselt üksteise peale. Järgmiseks murra mõlemad lehed nii, et see serv satuks täpselt keskjoonele. Tee sama ka teise poolega. Nüüd murra ainult pealmise lehe alumine serv selle jooneni. Ja murra veel kord. Pööra mütsi hakatis ümber. Murra välimine serv keskjooneni. Tee sama ka teise poolega. Murra alumine nurk üles täpselt tekkinud servani. Tee sama ka teise nurgaga. Nüüd võta kogu alumine osa ja murra üles. Murra alumine serv selle serva alla. Too nurga tipp selle sama serva alla. Ja vajuta ülemine serv veel tugevalt üle. Nüüd ava müts ja vajuta enam-vähem lamedaks rombiks. Holdi see tipp siia serva alla ja tee sama ka teise tipuga. Ja nüüd säti natuke ja müts ongi valmis.